Hola a toos y a toes, bien llegaos y bien llegaes a un nuevu capítulu d'Alma Diyoca. Hoi vamos facer una ruta, un explaining, que diríen les modernes, equí, na Sablera San Llorienzo. ¿Acompañáisme? Na Sablera San Llorienzo, lo que nun vos cuenten ye que contamos con un separtáu de grafitis, bueno, guapisísimos, como esti que tenemos equí detrás. Cutres. Vamos a ver, Danila y David, que quiénes yeren los cutres, ¿no? Vos entruguéis. Bueno, pues los cutres son Daniela y David. La Sablera San Llorienzo respira arte pelos cuatro costaos. Tamién tenemos dalgunes pintures, ¿no?, que nos dan pistes de la comida típica, como este d'equí, xamón. Asturies, paraíso natural. Bueno, como podemos comprobar, tamién tenemos restos prehistóricos. Yo creo que equí como poco, equí como poco, asturvisigodos. Bueno, y por último, lo más importante, la Sablera San Llorienzo. Vémonos n'otru vídeo explicando más cosines, perguapes toes, d'esta ciudá de Xixón.